Tanba wainhira ita tuir, ha'u mai tuir orasaun madrugada. Wainhira ha'u mai tuir orasaun madrugada, halo ha'u sai forsa. No orasaun madrugada ne'e, ha'u sente hanesan tantangan ida mai ha'u tanba ida-ne'e baibain dadeer-dadeer ha'u labele hadeer sedu. I agora ha'u tenke ser hakat hadeer, ha'u kasan an hodi hadeer sedu para bele tuir doa subuh iha dadeer tuku 5 dadeer madrugada. Ha'u tuir doa subuh tanba halo tuir Jesus nia ezemplu ne'ebé hanorin hela ba nia eskolante sira, nia hadeer dadeer-saan, nakukun, nia halo orasaun. Atu treinu ita-nia an atu halo orasaun dadeer koko, koko no se sai bele. Doa subuh ne'e di'ak tanba ida-ne'e bele halo ita hadeer sedu no mós oinsá para be ita-nia unidade iha igreja ita halo orasaun hamutuk, maske doa usulan barak mak ita la doakan, maibé liuliu maka ita-nia hamutuk, ita-nia tempu la iha be saida halangan ruma, maibé ida-ne'e ita fokus liu ita halo orasaun. No liu ida-ne'e ita bele menikmati la. Mas liu tuku ita nafatin alerta para ita bele prepara ba loron ka semana ida-ne'e iha servisu. Para ha'u bele metin iha Jesus Kristus. Fiar bele krese iha Maromak, i bele forsa hasoru tentasaun. Jesus iha Taman Getsemani. Wainhira Jesus atu bá iha Kalváriu, Jesus halo orasaun hamutuk ho nia eskolante sira. Ita-boot sira bele haree iha Mateus 26 ayat 40. Iha situasaun difisil nia laran, ha'u hanoin be depois de pandemia ita realiza katak mundu ne'e la hanesan ona. Nune'e ita tenke iha komitmentu pesoál hodi bele mai no iha sesaun espesiál hamutuk ho Na'i Maromak. No tempu ida di'ak liu atu halo ida-ne'e maka dadeer-saan depois de ita hadeer, ita mai hamutuk ho ita-nia maluk sira hotu mai igreja. Jesus antes nia atu hasoru be difikuldade boot, antes nia ema lori no sakrifika nia iha krús, nia iha sesaun espesiál ho Na'i Maromak, ho ninia Aman, Aman Maromak, hodi bele fó forsa espesiál ida, hodi bele liu husi tentasaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, hanesan halo ha'u relasaun di'ak ho Na'i Maromak iha tempu ne'ebé ita susar. Halo ita relevante nafatin buat ne'ebé mak di'ak no hafeta ba kona-ba fiar, katak aumenta ita-nia fiar no halo ita-nia fiar no metin liután ba Na'i Maromak. Hanesan buat ida fanu ha'u-nia fiar, oinsá bele besik liu ba Maromak, tanba iha madrugada ne'e mak tempu ne'ebé ke pas atu ko'alia pesoál ho Maromak. Tanba iha dadeer-saan hadeer mai ne'e kan buat atu fresku, seidauk okupadu kona-ba buat ruma. Ne'ebé ha'u sente orasaun madrugada ne'e iha podér tebetebes, oinsá halo ha'u forsa iha vida kristaun. Obrigadu. Untuk lebih meningkatkan iman kita dengan bersama Tuhan, dengan kita berkumpul bersama, kita saling mendoakan satu sama lainnya. Because I feel like I needed a break and I needed help from God for this whole week. So it Subuh ne'e di'ak, tanba bainhira ita mai hodi hamutuk ho kolega sira, hato'o ita-nia pedidu ba Maromak, no treinu ita para bele besik liu ba Maromak. Tanba ha'u hakarak halo tuir Jesus, depois liuhusi orasaun madrugada ida-ne'e halo ha'u hanesan sai dewasa liután iha ha'u-nia fiar ne'ebé mak iha. Orasaun madrugada ida-ne'e atu hato'o ha'u-nia problema, difikuldade ba Maromak atu nune'e Maromak bele ajuda ha'u. Fó influénsia boot ba ha'u-nia moris. Liuliu vida espirituál bele metin liu iha Jesus Kristu, ha'u bele hatudu ezemplu di'ak ba família, teen-oan sira bele mai hamutuk iha Jesus Kristu. Jadi ita la'ós mai rame-rame halo orasaun, maibé ida-ne'e hanesan komitmentu pesoál lori ba iha ita-nia grupu. Atu nune'e ita bele suporta malu, liuliu ita fó korajen ba malu para ita ne'ebé fiar ne'e metin. Tanba dala ruma ita mesak de'it, dala ruma ita hanoin kloot, maibé ita liuhusi hamutuk ida-ne'e, ita suporta halo orasaun, ita haree malu hamnasa, hamutuk hanesan ne'e, ne'e halo ita korajen para ita-nia fiar ne'e bele metin. Bele fó korajen boot liután mai ita katak ita sei bele besik liután ho Na'i Maromak ne'e. Ho nune'e ita-nia fé mós bele hetan kresimentu. Efeitu ne'ebé ke pozitivu, tanba ida-ne'e bele halo ha'u pensa ha'u bele koñese direta, ko'alia pesoál ho Maromak, buat ne'ebé ke ha'u sente, i buat ne'ebé ke sofre, ka terus, ka moras ne'ebé ha'u bele hato'o direta ba Maromak. Importante tebes no efetivu tebes ba ita-nia moris tanba kuandu ita husu ho loloos, Na'i Maromak sei resposta ita-nia orasaun. Itu sangat pengaruh karena kita semakin lebih mendekatkan diri kita kepada pribadi kita sama Tuhan. Ba joven sira, katuas ferik sira, ne'ebé seidauk mai reza doa subuh, ita-boot sira tenke mai reza, tanba iha podér ne'ebé forsa tebes. Tenke mai halo orasaun. Doa adalah kunci kesuksesan. Ha'u husu ba membru sira, ba joven sira, mai ita foti netik tempu ne'ebé ke madrugada ne'e, hodi mai iha fatin ne'ebé ke seguru hodi hahi'i hadora Maromak liuhusi ita-nia orasaun, hodi nune'e ita bele forsa ne'ebé ke la'o hamutuk Maromak, hanesan tuir Jesus ne'ebé ke reál, la'ós hanesan KTP de'it. I recommend attending early morning worship because it is very important to communicate with the Lord and to pray for the members and for the church as well. Lebih baik setiap subuh kita bangun pagi dan datang ke gereja untuk saling mendoakan satu sama lain. Ba maluk joven hotu, atu nune'e bele mai partisipa iha devosaun dadeer madrugada nian, atu nune'e ita-nia fiar nafatin metin iha Na'i Maromak. Obrigadu, Maromak fó bensaun. Hakarak apela ba ita-boot sira, sempre mai halo orasaun iha madrugada, espesiál liu ba domingu, dadeer-saan tuku 5 bele mai, ita halo orasaun hamutuk iha igreja Fomento. Obrigada. Ba kolega sira no membru sira hotu katak, maske ita iha kesibukan, ita iha intereses barak, ita iha servisu ne'ebé mak barak, maibé ita presiza halo komitmentu ba Maromak, halo orasaun no liuliu ita bele mai hamutuk iha domingu dadeer ka iha orasaun madrugada, hodi bele hato'o ita-nia pedidu sira, no mós bele halo ita-nia fiar metin liután. Liuliu membru igreja iha Dili laran ne'e, se bele karik dadeer para bele mai hotu-hotu ho kolega sira para hodi orasaun hamutuk iha dadeer, iha kada domingu dadeer ne'ebé ita-nia igreja, husi lideransa sira igreja, hato'o ona anúnsiu baibain hanesan sábadu lokraik, bele ita envolve hotu, hodi haforsa malu liuhusi ita-nia kultu dadeer-saan iha domingu dadeer ne'e. Agora daudaun foin mak mai semana-semana ba orasaun madrugada ne'e, só kuaze 30 atu 40% de'it. Signifika katak 60% husi membru seidauk bele mai. Nusá mak ita labele mai? Ne'e balu iha difikuldades, mas ha'u hanoin bainhira ita esforsu, ita-nia orasaun nia forsa sei boot liután, no buat ne'ebé mak ita lori ba orasaun, Maromak sei bele ajuda hodi bele fó diretamente mai ita. Obrigadu, Maromak fó bensaun. Hele, ha'u-nia tenke kolor matan mak di'ak, lae metan loos. Labo tiro, tiro mau ha'u. Oke. Jesus halo hanesan iha tempu ne'ebé maka nia iha foho naran Galileia iha, nia tempu Galileia iha, nia tempu Galileia iha, nia tempu. Iha, ini, afes, afes apa sih? Maksudnya, ya, efeitu, pengaruh. Oh, oke. Ya, sih. Ada kepercayaan. Ya, menurut saya. Ada kepercayaan. Ya, menurut saya. Ada kepercayaan. Ya, menurut saya. Hela ita-nia be ita-nia be, hela ita-nia be, ita-nia be, hela ita-nia be, ita-nia be. Yes. Okay, wait, wait. Yes. Okay, wait, wait. Difikuldade barak, difikuldade barak, difikuldade barak. Di'ak, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak.